ei ole probleemi. Väga hea hooaja teinud. Hooaja alguses oli jah selge vahetusmees, et noor poiss ka. Millist nime tal ette näidata enda näol. Ja koi, mida teeb nüüd Lamine Vall siin? Lamine Vall veel. Lamine palliga, vasakul paremat ääret hakkab nüüd siin tegema. No kas nüüd kogub kiirust ja Vall läheb ja kogu seda veel päris hästi. No veel seis ikkagi. Raske on, kaks meest on jälle ümber, aga ta poeb sealt läbi. Lamine Vall poeb läbi, no see on usk. Hooaja peale 15 väravat. Võib arvata, et Lamine hakkab täna kõvasti siin kodaratesse saama ja tehakse talle seal omajagu. Oi kui hea pall, Lamine Vall! Aga suluseis on tõsiasi, siin midagi vaielda praegu ei ole. Need võivad seal vastikud kohati olla, siis tuleb see alla neelata ja mitte välja teha. Ja Hansi Flick, ma arvan, on sõnad ikkagi mitte vaid andnud värava sööte, nii et väga kiire sisse sulandamine nigeerlaselt. Isegi üllatavalt hästi. Hansi Flickil seda luksust, polli kaotas rumalalt ja nüüd on Jamalil siin võimalik tulla. Lamine Vall läheb veel ja nüüd võet Afilegi koht ja umbes sama koht. Ikkagi on. No see viimane Bernalli vigastus on ka ikkagi päris valus, et ju nädalavahetusel ja finaalid, sellest on natukene vara veel rääkida ja no see mäng ei ole meil läbi saanud. Jamal nüüd seal tuleb. Alvarez võitleb ka kaitses ja no ikkagi siin kõvasti pannakse üksteisele seal mööda kossi ja nüüd Aafrikarri. Terao palli hea kruttiv ka, aga seal klaaritakse see kiirelt välja ja midagi ohtlikku, kuigi nõutakse käemängu, mängitakse siin praegu edasi Lamine Vall ja võimalik siin nüüd Ruggeri ette võtta, Dani Olmo, Griezmann tuleb seal appi, nüüd võtakse Dani Olmo maha ja kus tuleb penalti, ei tule. Mees on meeletult palju siin olukordi kasuks. Läheb pall kosti ka ja küll on võimalik jah sellist tagasitulekut teha, siis see võiks olla Barcelona. Ja Mal nüüd seal kahe mehe vahel ja seal nüüd